Ih, kamu gatel banget. Eh, Rai. Iya. Baru cang ngejeng langsing, kita celuk tuh wangi. Ah, ini aji buang. Ya, masih. Sugra titiang atuh, dados aji. Dados alit, sinampura titiang. Macem-macem, ya. Puniki Dayu Biang kan, Jo? Hah? Macem-macem, ya, nyi ngatur ayah. Dija ngatur ayah. Cerita kebloknya, sayang. Sayangku, cintaku, I love you. Li, Li. Manis kenyang tukang keplok, tawanya angkat tukang keplok baju putih. Ada gitu? Kulitnya bau metalik tapi. Semacam nyanyi. Kan orang ni apa api metalik? Nih, tukang keplok nih. Iya, ini nak kawet nih, kawet Merajan Agung nih, mana? Maksudnya kawet pesawat? Yang ni ajak telu tawang ni. Ada ajak telu. Soroh pasap. Pasap ikan. Tuh, si keluar tu pasap tu jiwa. Ah, nang ini nang pasap kubayan. Ini bukan keplok, eh? Pasap kayu selem. Adi soroh ni jelek-jelek. Tadi dia ada je padang lo. Ya, sedadi keto, ija ni ngatur ayah. Ija ngatur ayah. Eh, ija niki sayang. Betawang kan di jalan, eh? Asal ija ni. Ah, betawang di pura ya, ibu. Ija ngatur ayah niki di jalan, eh. Iya, betawang di jalan di pura. Ah, Aji, ija niki ngaturang ayah, aduh. Ah, pura kawitan Gusti Arya, Surokadan Bangli Babalang. Kan Babalang niki, eh. Eh, sing niki ngelancah, eh. Kan orang ini Babalang. Nih. Né Serokadan, Désa Serokadan, banjarné bangun lemah di Penawan. Eh, nyawa gé, Nyi. Sing dadi kéto, akéh ngamong pura tawangi beli kamban dina lima beli krepon kebong kaso. Artiné? Yang demen dari pergina penontonnya luar biasa, nunas tepuk tangan semeton titiang niki ring Serokadan sareng sami. Dija ngalih kéné. Dija ngalih. Banyak kéné persatuan, mara demen. Saja benar. Ya, diatur persatuan ada uling Tegalalang, ada uling dini, ada uling ditu. Uling Tangkulak ada. Tangkulak ada. Lilan raja ada panti né dini tawangi uling Dukun Paku Singokerto ada. Cacang kawit kena jo. Ija. Ditu. Di Badung, di Sanur tawangi. Ija, eh. Di Bose. Ulamaan kéné cari itu tawangi. Ajak-ajak cari itu kéné. Hei. Ah. Ayo lanjut. Duh, lung, salang si, no. Duh, né baru panitia ada, né, tapi saya ganti tali né. Ada tu. Paling pidan cang ada raya di Bangli tetep tali kucit aku. Ih, sing kéngkén sayang. Ayo, penambah sayang, tukang kendang. Oh, ya. Oh, jek dah dulu. Oh, jek dah sayang. Ayo, nganti. Terkejut ya sayang, nih bikin ininya terkejut. Lucu ya. Hanya seorang. Kéngkén, dum, nasi jak unyang nih, gitu. Apa kan dum kau ngaji, eh? Ada cara ngedum beceleng, kadéna nyi. Raga bagi rata. Ini mana bagi rata? Ragané, ragané sing uning, kan? Maksudnya? Dum, dum, mara jak ngoné biasa nggak limang banjar ngedum sing engkén. Ngawa-ngawa, gé. Maksud ngedum engkén. Ngedum engkén. Ngedum nomor WA. Nah. Né, Bang, nomor WA né, Bang. Oh, bé mani ada Sumendro, ada apa? Maksudnya? Semacam kayak, Aji kemana, Ji? Ah, kemana? Pura Cepu mangkat ka Daong-Daong beli kawat ka Blahbatuh. Artinya? Yang demen dari Bragina pernah tepuk tangan dong buat penabuhnya. Iya, Ro. Ada beli kawat ka Blahbatuh, ada nak salah dagang kawat gitu. Ada. Sing ada nak pokoknya bepun. Itu kan ada yang nyari dagang kawat. Eh, macam-macam kayak gini. Kedis tengure nyongcong batako. Ah. Kedis belatuk nyongcong semer. Artinya? Kedis sing ngelah gaé. Ke Pekan Kayu Amba beli ketan. Ah. Ke Pekan Bangli beli ragi. Artinya? Angon tapé. Nih kan bisa cang, bisa masih ya. Biu kayu nasak anenem. Lelima amah lawah. Artinya? Biu berek. Buah semangka, buah rambutan, buah naga, buah pisang. Artinya? Angon gebok di jeroan di pelajan. Buah nyambu, buah kedonglong, buah manggis, buah poh. Artinya? Oh, boh. Tapi nih paling oleh WC. Dan ongkal senang doang. Aji melingin itu ada mamak baru. Tanya, tanya aja mamak main jak meter. Weh, udah jadi kak, aku punya dua seksek aja masih. Dasar lelaki flat boy. Tapi Maksudnya? Emang dari kaku, kaku, sama kadang-kadang, oh, hello, no. Aji tuh temannya cang. Ngecen. Nih, Aji, nih, Sugra tuh, aja ané mau baca selem, nih. Cen, makan nih, selem. Nih, mau baca selem. Oh, bungut ki baca selem, sing ngot ki batik, betul, nah. Batik warnanya selem. Ah. Yo, gitu-gitu, Aji. Déwa Aji nih. Tapi Aji Ngurah niki. Tapi dago saji atuh. Ah, Gusti Aji. Gusti Aji, dong awak matur. Titiang atuh. Dago saji sinampura titiang. Oh, Pradewa nggih, Pradewa. Sinampura atuh, Aji Déwa. Pradewa tiang Pradesa. Maksudnya? Desa Rai. Segera titiang atuh cekeda Aji. Iya, cekeda Aji. Beda, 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 kono. Ngecen. Assalamualaikum, Mbak Aji. Mara ngangon peci. Nih, ngangon peci orang ini. Dia mara sama peci. Eh, macam-macam. Kenapa, sayang? Ale nyonyok, Mina. Eh. Anu, Aji nyemak okan, cang nyemak Aji. Kasih bani, Rai. Aji itu. Mau, ah, nyabungut cang gas, terus ibu totonan wangi. Dan di jeroan ibu pemayak namanya. Adi. Meraji ni lagi mafoto jak cang. Oh, beli to bajak beli mafoto, to bajak beli mafoto. Bener-bener namanya udah di Singokerto. Oke, tuh. Nah, kan kita bungut cang ke sana loh. Kengken. Macam-macam dia nyijin ngatur ayah melangi, ngatur ayah dini tawangi di Serokat, Gumi Seni, Gumi Sugih, Bangli tawangi tongos mapayas tolehnya. Kengken. Eh, tongos mapayas karpet ni menek gunung dot nyi. Kengken tuh. Mendaki. Macem kayak nyi. Rawadan nyi mendaki cebuan cang aja ada gumi ini ubed deh. He, karpet nyi daun kuning ah. Apa? Terbongkar. Rawadan nyi ubed gumi seni gumi sugih. Rawadan akan karpet nyi. Karpet dijual permadani udah di gudang juta harganya. Orang nyi mendaki. Eh, eh, nyi ngetang cang. Iya, nyi ngayah di gumi cang di Bitra. Eh, nyi uling ijo. Uling Bitra. Uling Bitra, cang. Umur, cang. Coba cang ayah uga sik nyi. Ah, kengken. Tersangka nyi. Kengken. Halang calonarang nyi. Kengken. Tuduhan. Semacam ke nyi wantil nyi benar mah bening. Aneh tuh, tuh. Aw. Nanti yang bupati baru, ah. Ada kan acuk tuh nomor tuh mancang sumbang, ah. Kayaknya lo kalian dekorasi sana prewedding, no, jauhnya ke prewedding murah, foto, no. Sing gitu. Boleh dekorasi, boleh nih. Semeton kéné, Pro Gusti, eh. Yang jumah cang apa sing ada? Ayang né cang makarya ke ngadang prémbon ke kéné ke gaé cang né. Ngayah jebos né ke bidra. Becang ngayah jani. Masih manlut soalné. Aji cang orang ngayah tuh di tengkulak ji mangku tuh makin pesing-pesing. Né Rai, isi tadi kéto cingaknya penekok penabuh swastiastu titiang, Gung Aji, kumis gembrong. Duh, yén to man ngusut kumis. Eh, disopo nenek anak paku, paku. Ingat né, sopo jadi jarwo. Eh, yang teko Gung Aji terus, yang sabar ya, Bos. Macem-macem. Ih, aduh, Gusti Ngurah. Oh, lélé ada. Ada, cang kéné-kéné, balik cang lélé jumbo né. Eh, jangan lagi lélé. Eh, tukang gol, lélé jumbo. Lélé jumbo, tawang lélé jumbo, bodi Vespa. Maksudnya? Bodi gedé, knalpotnya pirat. Eh, lo, apa knalpotnya pirat yang kau manyetrum sia bulan basangi besok. Maksud sia bulan, eh? Iya, sia bulan basangi, adi asto knalpotnya pirat. Sing kéngkén. Tak sing nyak, cara nyak, ilélé, ilolo. Hah? Oh, Kak ada lélé. Iya, Kak lélé. Eh, Kak, eh, Kak. Sing, kéné, ané kéné itu. Nyugut lélé, pecah, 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 lélé, lélé, lélé. Tahu sih bisa nurut. Eh. Ané kéto tuh, ada aja viral. Serambatan, pecah, lélé, lélé. Nah, pecah, lélé, lélé. Eh, pecah saja, nying out nak besek. Iya. Pecah saja, nying, lélé, lélé, lélé. Tuh. Tahu, ah. Ale, ale ya. Gua nak kéto, nak nyi, siapa namanya sayang? Bé, lélé, bé nyi. Eh, kita nyi lélé, lélé, Kak, itu namanya. Eh, Kak, kari nyenang api ampun ke R3. Oh, iya. Iya. Eh, awak ke itu, anak. Eh, nak kari, nak nyenang, pernah cleaner, gé. Kari, kari, eh, kari, tawang kari. Eh, adan Kak ni lélé, adan yo ijeleng. Oh. Sana ada anak. Oh, itu. Kayaknya ngelah panak, lén panak. Nyén. Mujair. Begitu ngelah cucu. Nyén. Jair nyat-nyat. Begitu cucu ni ngelah panak. Udang ada. Eh, belecing. Eh, belecing katak tuh adalah. Nyiram bawang. Nawang. Eh, dan oh, ini lélé, teka lélé, teka lala. Kari nyenang, eh, nak kurang bangké aja dari bangké deh, Bos. Ini perawatan. Lah, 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 Ji. Ya. Di sini adi kita nanu nak lingsir tawangi. Nasi kéngkén, pren, pren capitan bareng masuk SMA tuh. Masa? Sekelas yang jaraga, nih. Adi, ah, agak negen dari nyenang ikut. Aji, agak ijo, Ji. Pengalih penusang, nih, pedajau di perempat, nih. Paling bangké ngalih penusang, nih, di dalam. Eh, nggak boleh gitu, Aji. Ini nggak boleh gitu, tahu nggak? Eh, ini nggak boleh gitu, anu nak lingsir, tau lagi tak bilang sama Aji sama ibunya, gé, ya. Nah, bagaimana ibu mau, gé? Ah, jadi Bu, ya. Ah, nggih, tiang Dayu, Bu. Nggih. Dayu kena, Dayu kena, nggih. Panak I Regog néné. Eh, eh, I Sumendra. I Regog ada nanangnya, nanangnya telu menyama Regog sik regeg sik ngoyong di Amerika mati madan I Regan léak, nggih. Oh, bepuas sing uyak cang di depan umum. Ah. Cara cang nak gék virus ada. Gék virus, gék virus. Eh, Sukandro nyi. Semacam dia nyi pernah ilosok jak main tampil nyi, léak, gitu. Apa orang nyi, Ben? Hah? Gék virus Coronawati orang nyi. Eh, léak, nyi Sukandro. Nah, pernah I Regog. Semacam dia nyi. Dan inilah pemilihan Putri Indonesia dari Kecamatan Ubud, I Wayan Sumendro. Nyi melang nak nyi nak, eh, kali model lalu sih, kali model cowok, nah. Cowok, saya model cowok, nah, nah. Nah, pilih nah ganteng gitu. Ayo, dah saya pilih, saya ganteng. Ya, sayangnya agak ngaji ya. Nah, coba cocok. Ayo, nah, tapi, tapi ada pesan dulu, Bang, karena penyamat ada. Sira pesan. Gusti. Gusti, deh, cara nama kita maju, nanya. Gusti, sekan, nang. Punia. Oh, pasti senang medana punia. Ah. Pakai ya, ayo, punia. Ayo, ayo. Ladies and gentlemen dan para pemulung. Inilah pemilih ketiga tuh. Oh, iya, Ki. Oh, iya, sedang ujian, Ki. Oh, iya, Ki, menang nah, sayang. Ngaji, menang, dia menang. Ayah, Ki, ayah. Menang, ah. Gua aja orang yang menang, kan, ah. Ya, sesek deh, gua aja di belakangnya. Ayo, Agung Aji. Inilah pemilihan jegég bagus dari Kecamatan Ubud bernama I Wayan Sumendra, Bapak uling dija? Uli Bangli. Oh, saking Bangli yang bernama Gusti Ketut Punio. Senyum lagi, senyum, senyum. Senyum manis. Ya misi kéto juga bagus, misi ngomong kumis, Ben. Jalan. Ayo jalan. Jalan. Sisir. Stop. Senyum manis. Senyum manis. Dari Kecamatan Ubud, dengan kecantikannya dan kepintarannya, dia masuk di 10 besar, namun gagal di tiga besar karena kelaminnya meragukan. Dia lahir tahun 1998, pasangan I Madé Regog dan I Wayan Koper. Dia pernah membintangi iklan, yaitu di Australia, yaitu bedak kutu anjing. Dan membintangi film Festival Indonesia di Jakarta, mendapatkan juara satu, yaitu filmnya yang berjudul Suster Ngesot 3. Inilah jegég bagus dari Kabupaten Bangli dan dari Kabupaten Ubud, I Wayan Sumendra dan I Gusti Punia. Ica niki. Sing kéto, Rai. Ampun, nak nangis tuh. Oh, pedalem niki lapun, Bos. Niki kéto. Aji, Aji. Nih, kan Aji ngambul, bener. Aji, mentan batu jadi bok bungut, Bos. Lo ngaji, Aji. Nah, itu Ajinya. Ah, jadi macam-macam nyi. Ngatur ayah dini nya tuna sama balé, tawa nyi nya uyut sa nyi non jumah tawa. Ayo nak ngayah, ngayah. Sekan jadi ngayah. Ayo nak. Aji, swastiastu, tiang bak jeng dalam bungkung Aji ah. Kebatis-batis sih mabungkung, bro. Nggih, kenapi nih Aji nih? Agat Aji mau udang sing ngenah lengar nih. Ayo beli. Napi jogéd nih? Ramé-ramé ya saya. Cang kepelit, cang kaman, cang pelit, duit dari sama tiga. Ayo.